Iti nabalabas, nagpakada ni Altia ken nanang na amapan iti syudad ti Baguio, tapno agbirok iti trabaho na. Ken mailiwliwag na ti sakit tinakam na iti panangisukat kenkwana ni Jover. Saan anaigawid ti nana, ket idiaddan iti syudad, nagmalanga, tawan masnop at turungan na. Nakatugaw iti plaza, idiadda makita na anaglusdoy alakay, ket tinulungan na. Pinainom na tin si kalakay, ket impandapay iti ospital. Namuan ti lakay akabarbaro iti syudad ni Altea, ket agsapol iti trabaho na. Inala na nga rod kas katulong na. Iti may sangal daw, nalagip ni Jober, ngayon ti daan asilpon na, ket ditoy anakita na dagiti ado at text message ni Altea. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Kept that love alive, I can't forget you. Tiks na pala dagitoy, sakbay ti kasarmi kini Clarice. Saan ko iti nalapasa? Amangan makita ni Clarice. Ti asawa. Ito rin ibulsa ka dakos. Anya dyan bulsam, honey? Ay kwa, pasita cellphone ko. Nan, kitaag man? Ako awan na, in-off ko. Kitaag ko na. Kwa, saan na? Apayat mo kaya't nga ipakita. Ada ilimlimad mo? Awan. No kasta nga rod, yag mo day ta cellphone, taagbasa ak iti message. Kung naktupay ka, text amin day dyan nga Altea tilinaon tinbox mo. Buisit day to'y a cellphone. Imper ako matan ti cellphone ko. Cellphone mo nga paiso. Ngam oray sa nga gasot a cellphone akas iti dayta. Kabailak asukatan. Tangay magatang laang iti bangketa. Anya? Awan serbing na nga oray pa ibad-dibad ko. Mapusurat gapo iti nabasak. Clarice. Nasakit tinaka mo kanyak? Ulitak. Oray gumatangak pa iti mano akasukat na. Ibagamang kanyak tipod na. Agingga ka di ita. Kat ay ayatong pailaang dayjay adong rit. Nga agat asok ti itong tuno na barbecue. Ha? Jober? Sumbatan na kuma! Ay ayatong ka di pailaang dayjay amalditang Altea. Nasken ka di abugkawan na Clarice. Saan ka masaktan? Tapod no dagiti bagbagakin ka? Apay! Sakit mo, dayjay amaldita? Agyaman, tasan ko nga indarom iti panang karamot na kanyak. Clarice. Dayjay bagakin ka, Jover. Saan mo agandatan timang lipot kanyak? Tanuan niya't kabailam nga ramidan? Kabailak mat nga ramidan? Anya? Nalawag tinangag mo? Ken, saan ko nga ipalubos nga addamang nga gawken ka? Naibagaken kan? Kabailak ti pumatay. Clarice. Dinakpatpadasan, Jover. Dinakpayla am mo unay. Itala nakita ka nagpuntat ni Clarice. Talaga ang imong kayang ti asawa ka. Silo sa gayam ni Clarice, Elmar. Saan ko pulusin pag-arop? Daitan ti dakkel na parikot, pare. Saan ko anam naman nakasjelatan ti kinaimon na? Awan nga rod, Ang mga no deta ti puunti ka na yun nga pa yun.
Saan ko nga mo na nagbidotak ko niya? Sika nga min. Saan mo nga inadal ngayon mo natin ugali na? Kasta kumamot ipanggap ko nga nagapuramot nga kasar kami. Di mo pala nadlaw, di? Ti rason na amangan no da makaagaw kanya kang kuana. Saan arason day ta? Luat na panagtalik na ka? Dakalin taga Milmar. Talaga gintiyan na turay. Day tati na parliw ko kan na. Diya ka mo, ngam mangrugin na rumor ti madinsang ugali na. Saan magkinti nga amin? Yung kaaduan na ababak ng kasta. Naturay na pare. Kaya daatingilan amin abanag dito rapaw tinaga. Ay, sige pare. Agsyat ako man. Ngam sana ka basta makarwara. Nang runa no saan kong ipakadakin ko ana. Ay, nalabis magdaytan. Uwan nga rod. Saan ko nga mo ngam nagbidotak sa iti pangadan. Anya? Imbesa kasi iti ko na managastak. Ta nakasawa kiti kasken ko ana. Bakna. Yung paligtad sa. Daksang gasatak. O sige pare. Takitaag man no iti mabalin kong aramidan dito eh. Alaman pare. Ano sama? Una, pagpalabasa kiti oras. Sige pare. Bye. Anyay tanda ito eh. Pulo sa siyak namnaman na may bagga. Kan marami ni Kles kanyak di kasya eh. Nagsasawa nakmatan. Akaslaman manaknakam na. Girl, I need you. I need your love. Nasaya at ano nasingpot gayam ti amom dita anak ko. Wananang, nakasingsingpat kanyak. Agam uray no kasta agan anad ka at taa. Nang runa no kas jay arumwar ka. Anya ngay gayam ti trabaho ti amom. Ado ti negosyo na. Agduduma nanang. Ngam kaaduan na ti pagtagilakuan iti nagduduma. Kasta ka day. Aga po mismo di pagilyanda dagiti produkto nga ilaklato da. Kasta aya. Alakit saan mo abaybay ang tabagim dita Ken anya nanang. Apay adiyo ituloy. Ay, bayamon day dyan na ibagak anak ko. Basta aganad ka dita. Saan ko nga ibagbaga nga amangan no ada sa bali apanggap ti amom ken ka. Nga amangan no agin sa sayaat. Ang tay ko na kon. Saan mo abaybay ang tabagim? Wananang, didak pakatanagan ditoy. Awan mat nga tadakas apanggap na kanya. Aguray ka man, kaano nga ta makaawid ka? Di ka kadi agbakasyon? Uray, makalawas lang ko maanak ko. Saan pa lang nga ita? Ta, kababay mo't akin, misan. Awan gayam, kumusta kayo matan? Nasaya at mo't. Aglakla ko ak iti barbecue. Sige nga rod nanang ha. Agan anos kayo pala dita. Uwan. Sige, tama nga no, ito ti customer nyo. Bye, nanang. Ala, bye, anak ko. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tarabayam kumadya, anak ko. Di mo ipalubos ang maisagmak. Sapay na ko ba? Tagnanayon mo't ti kinasaya at tiya mo na. Ang tudwada iti balay ti amo na. Wantong at ati na kasama panunot ti amo na kontraken kwa na.
Rumwara kun, mabati kan dito'y balay. Amangan nutila papapanam, tsufer. Sa din ako matipapanak. Di mo lapadpadasan ng timapan agbababae. Takwartak tumatlaan ti pagbabae, nukas pangarigan lang. Clarice. Napuskulao na yan ti panagrup-rupam, no maaramid mo pa'y latiag babae. Kat don ka lang arudan dito'y balay. Huston. Nagsakitan di pa nagsasam. Sorry. Nyam si kamot laang ti mamprobok kanyak. Tapno agsao ak itag kakasakit. Saan ko anam naman na may bagam kanyak ti kasta? Kanak mo ta sorry. Takas to'y ti ugalik. Isong erwam mo ti bagim, tsuver. Talaga kastoy ko? Naimo na. Nagbasit labanag. Kanawan na tirong pagim mo na mitiday chay. Awan kaming kinaltiya. Kan si kamating kalaysak. Wan! Tas siyak tinaggusto ngagkasartan. Ngam kasi tinakunak. Nagbasit labanag dayta. Tapno dumanon iti kastoy ti apata. No basit labanag dayjay para ken ka? Saan kanya? Anya? Dakkalabanag! Apanggapwak nga agimon. Ngam... Amo! Dayjay pa'y laang nga alteya ti adda iti panunot mo. Kan? Nalabit? Isupay laang ti... Sana pudno dayta? Pudno! Ha? Napintas dayjay nga alteya? Adayo, napimpintas ngam siya. Napimpintas ka matlang, kan... Stop it! Di na kun bulaan, tsufer. Di mon mayalis ti alipuspus ko. Anyan? Bakit di pa naglabas siyal daw? Rum-warmat ang tipudno nga ugali na. Nagbasit labanag ti pag-apahan mi. Yung padakilin na. Naimbag ta na kaumay ka, pare. Unak man no saan ka makarwar. Maburing ako na, Hilmar. Kin makamuditan. Uri ka, dito'y mo timayak. Una, ibagam to adito'y ka ngay may. Rimwaran ti pudno abudik na. Naimon. Nangato. Sapay. Aging kaita. Pag-imunan na nalte. Kanayon nakngapahan. Kanti may sapay ajak kahit nga ugali na. Managiboy-boy. Anya? Saan ngagpatpating ka ti panagimon na kinalte? Nabayag lang harudan na nagsina kami. Di kan mas daw, pare. Siyempre, nataar ka. Mayat ti taktakder mo. Ilmar. Sana pa nanguyaw, ha? Amo mo na, pare. Iti ababa asarita. Saan kayong agbagay kini Clarice, pare? Sorry, ha? Okay lang. Tamok mo dito. Mawatak. Oh, agawid ka na, pare. Ang mga numon o na makaawid ya asawam, ngimsi ka. Ang mga no apaan na kamanayin. Kasi nang ruti bagbagak. Matulungan na ka ni? Ay, oo na. Mas auktukan ko na. Nang runakit sanda pa nakaala iti kasukat mo at DJ. Di manak pare ha. Oray sana kay ni Clarice. Tinak malapdan. Saan ko akayat nga umdas nga isingir na kanyak. Di pa nang pakpak na kanyak ako na na. Girl, I need you. I need your love. Nagapwam? Kanapay adi ka nagpakada arimwar? Sinarong karak ni Elmar. Gayam mo? Uwan mo? Mabaling ka di nakasawpay.
Stan! Bukawan nagpayitan? Ha? Nalipatam sa matan no asino timang pakpakan ko. Wen! Amok! Sikat timang palpalamot kanya. Ketap na awanan ti boy mo. Agtrabawak. Tapno da pangalaki ti gatang ko ti kanak. Anya? Agsubli ka nga announcer wenno DJ? Wen! Sumapol ka iti sa balya pagtrabahuam. Basta saanin nga ichay. Kasjay ti amok ang trabaho. Tapno? Makaaram ka kadagiti mangid idulukan ka? Gapo dita boses mo? Awan makalapad kanyak. Ngagpapankin ka. Anya? Sir, adto yung tikawas yun na planchakon. Thank you, Althea. Hindi ka man yung magtatiimak, sir. Sorry, Althea. Nga nabayagan agayat siyak ka. I love you, Althea. Please, lapito. Ay naagi ang anak-anak ko ta nakabakasyon kamutla. Mailiw ako na yan. Wananang, nagpakadakin ni Tony. Umay kumangam, ada kanunas kan nga si kaswan na kadagiti negosyo na. Ado nga rod at talaga tinegosyo na anak ko. Wananang, ado. Kan, insursuro na kadagiti rumbang nga aramidan. Tasyak ka nun ti sumublat amang i-manage tapno makaina na. Anya, nagsaya din no kasta anak. Kasta ti kadakil ti panagtalagnakan ka. Wananang, kat nainlab ka nung unay kanyak. Anya, Siyempre, malaksid anasing patak, napintasak ka nupay. Sigurado ka anak. Sigurado ka makiasawa ken ko anak. Wananang, Kat, ay ayatem ka di matlaang. nasingpat ni Tony, no payadan edad na. San anarigat nga ayatan tikaskan kwa na. Anak, Masapol a praktikal itan tibiyag. Agayat ka itubing no kataab mo. Lukon na kalaang. anak ko. Naimbag kan Tony, tadapay maganap ko. Sigurado nga ipatawid na kanyak ti dadu maakinabak nang na. Nang runa kadagiti negosyo na. Day tati almanam. Nanay, Anak ko, no saan ka asigurado di tarik na. Saan ka apa ikastasar? sigurado akon nanang. Nakaikadang akon. Pakitak dayjay adjover. Anya. Ay, sus, anya ka din day nga ibagbagam anak ko. No kastamot laang ti planom. Sa baligayam ti planom. Nasaysayat no di mon Anya patuloy. kay kadi. Baybay antak ka dilaang nanang. Basta ti saksak yo ti panunot yo. No makiasawa kin ni Tony, saan tayon nga girigat pay. Agbyag tayon tumutan, ananam ay. Saan ko nga almanan? No bagimot ti maisarsarangon o may gasang-gasat anak ko. Saan ta kapag tanagan nanang? Sige, agsublay kami matlang iti driver ita iti bagyo. Ala, aganad kayo, anak. Wananang, adan to siguro mangsukon kada kayo. Numadanon ti kasarmikin ni Tony. Ito na ang araw natin. Aywen,
Ada invitation card mo, pare. Imbati na iti guard itay. Invitation para niya. Katamata kita. Abay, pare. Ni Altea. Agkasaren. Aniya? Sino ti mga asawa kin kwa na? Kasla. Lakay mo't to'y adda diti ladawa na kadwana. Ket apelyido na. Kasla apelyido Chinese. Invitation para itian niya, Elmar. Luka na mahata kita. Abay pare. Ni Altea. Agkasaren. Anya? Sino ti mga asawa kin kwa na? Kaslalakay mo to'y adda dito'y ladawa na kadwana. Ket apelyido na. Kasla apelyido ti Chinese. Lee. Pare, datan dito yung station. Saan ka pa yung matagtagar eh? Elmar. Pampanunutin ka di pa lang ti kasarda Altea kan tila kay at Chinese anak kay asawaan na? Kita man lang ti angaw ni Gasata niya. Putnuti ko na pare. Bungga ti kasarda. Ingrandia talaga. Pare Elmar. Chinese gayam ti ni kasawaan na. Bak nang laki ti di alakay. Lagit di. Tapagan ano na kumamod day di alakay no ang kwarta na. Pati katilang kwarta na ti kinayat ni Altea. Kasabot-lakin ka pare. Timit la kwarta ni Clarice ti kinayat mo. Mabaling ka di Elmar. Sana tila'y bagbagam. Sorry pare Tao lang. Sorry. Okay. Idaw-dawat ko ti kinragsak na. Wino na imbaga kasat na. Taga-Bagyo ka nung matay di alakay. Nanggag ko ti istoryada itay ti resepsyon. Ngamjak nam naman na kasya ti pagbanagan na. Amok pare. Papilitan lang da jay. Dapot sakit tinakam na itinapasamak kada kayo. Elmar. Wen. Kat pinakitaan na ka. Iso nga inawis na ka. Saan kayon aglako barbecue matal? Anya? Kumuyog kayong kadakabi Altea, Chepakyo. Ay na, naglamin jay, kaskun. Kasanong to'y balay may. Saan ang problema day tananang? Ngamin, plano ni Tony apabaruan tayo. Anya? Podo dayta padal. Ulay bongkalo laeng kuna Altea. Ala, na kayo man lang ang timakam mo. Tauray no saan ko akayat. Awan matlaang ti maaramidak. Dahito'y kaditi balay ni Tony, Altea, anak. Wan nanang, sabali lang ti family house da. Nga isot sang patanda giti anak na, no kas di nga agbakasyon da. Kasta? Dahito'y kano ti seledyo nanang. Adamot heater dita no malamin kayo. Adamot tan bukod yu asi aditoy. Saan kayon arumwar? Ada ti heater dita ano kayat yu ti agdigos ha nanang? Anak.
Hinton madamdama, mapan tayo ka no ag-shopping. Gumatang tayo iti kabarbaro akawasyo. Katsapay la ko ma, tadi kay agtukyadan, nanang. No kasta, awanan palekot atone. Sige. Umay siyak dita opisina. Akyabanak atole. Bye. Asino di kinasaritam, honey? Di atol di labos, hari. Adda ka di parikot kadagiti negosyom? Hawat. Kat saan ko adekosyo? Negosyo tan, hari. Anya? Amom? Kasla tagtagay ina pala ang kanyak ti amin. Atya? Saan ko anam namaan nga ayatan nak? Kat may saak lang a probinsyana. Saan napatag katsak tayta? Kinasengpat, nakatinagantilek na ken ka. Kan, nagpintas ka, beautiful. Honey? Akyabanak, naulay nagdakkel tiba at edad ta. Inayat nak Althea. Nagsingpat ka ngamin kanyak. Kan pulos adi mo ginandawayan ti kadak iti balay mo. Kas katulong mo. Kasano kuma alabedak tayta. Damong paila ang detoy pala ko. Adan sa bali naleknak kengka. Anya? Hari, saan ka agtalak? Saan ka agpapawi panakiasawam kanyak? Bali awalan papilak at buko da apyag. At abit babalinda pyag. Ini ka kitan buko de koso. Awan palikot kadagiti atak ko. Iso nga awan palikot, honey. Girl, I need you. I need your love. Pare, nasuro ka na makalawas aday ka nagawid iti balayo nga. Amang ano sa pulan na kati asawam? Bayam. Kahit ko lang tagpalamis. Suadyak pala gawid. Kan may isa, no sa pulan na, imay kuman dito eh. Ngam nakita mo't awan. Pare, ornosin yung tibiyagyo. Tapno madan kayo matin iti anak. Basta sa anak pa lang agawid, Elmar. Dito ay pa ng dagos mo. Pare, No, okay lang. No saan, di pumanawak. Sumapulak iti basit a kwarto. Nga bangak. si kamet pare. Awan pare kot. San ko nga mo? Takasimot tanti mapaspasama kiti biyag ko. Di mo ko na ngagbabawi kan pare. San kong ilibak? Makarik na kiti babawi. No apay ngi manugo takadagos iti panagkasarmikin Clarice. Adyak inam mo ana impag ti ugali na. Aday ta. Inyag kun dito iti maleta managlaon kadagiti kawas mo. Anya ka din day tangar aramidam. Kasta, bagkatam tamaleta, taipan mon iti ayan ti umok mo. Umay ka man. May ka. Magibabain ka. Kitaan da kon dagiti kakadwak ti station. So what? Taras mo. Dito eh.
Dito iti pagsaritaan ta. Di nakguyod-guyodan. Di na kumamot ibabain unay. Nagalas mo ti aramid mo kalas. Kasta man ti kayat mo. San ka di? Saan ka nagaw-awid? Iso nga inyag kon nagiti kawas mo. Ad-addan adyak ka ti agawid. Iti kasta aramidem. Apay ti ko na. Pagtatakunan ka? Ha? Saan kan apagan ano? Apay ti ko na? Si kalaang ti lalaki? Clarissa. No sino ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikat tinang ibaga iti dayta. Amok tumat lang nga dayta ti urayam nga ibaga. Ti panagsinatan, tapno nawaya ka man na mga saway ti sabali. Tapno subliam dayjay nga Althea. Saan mo ngay ramraman ti sabali? Nang runa kitadan asawa na. So what? Oray adda asawa na? No kaya't napailaang ti agsublikan ka? Nagdakas na talaga ti ugalim. Kasakakit di ah. Amo ka ha? Ado ti babae iti biyag mo? Tas siguro, amin na fans mo uwan no mangid idulukan ka kat karelasyon mo. Babaero! Oh, ay. Adat na pasama. Elmar, muna ako ng gawid. Oray kat nalpasan ti program ko. Ah? Pare, apay na tabalita? Ijeton boarding housean ti pagsaritaan da. Oh, sige pare, manawang kan. Pinagkat ng timalita nakit na panin. Ay, anya lakit tindagid jay nga gasawa. Anya amit ng tigasgasat tigayan ko. Tiamok, nagasat anak ki asawa kini Clarice. Daksang gasat mo't gayam. Kaya't ko maadaan tatakos anak hali. Honey, Kaya't ko lalaki umuna akpalit anak ta. Kat ichonjol ta. saluadam nga roti salon at mo. Di ka una agbampanog. Kaubuan. Para kay ka. I love you. I love you too. Sakbe ang maturog ta. Aday bagakan ka. Hatsa tay ta. Saan ko kumapay nga ibagakan ka? Tap na maragsakan ka. Hatsa tay ta. Amom ka day adili akon iti binulan ko. Hatsa. Agtalulawasan. Lele. Hali. Wan honey. At tanbo nga ta. Actually, nagpa-check up kat positive. Oh. I'm pregnant. Pinalagsak na hali. No kasta. Hanata bakim. Sure. Para kada kayo ti agpalin nga anak ta. I love you so much, honey. Sika nagpakalad ka nagpalagsak kacak. Girl, I need you. I need your love. Nagkaragragsak ni Tony, tinaman na. Nasimbangan titurog na. Awanan sa pulag pa'y. Naginawan tipyak ko. Kaduak ni Nanang. Nasingpat ni Tony. Sa anak apulos nagpabawi anak asawa ken ko na. Putno nga tanidad na. Natungo.
Ganakan anas kanya. Iso amang unak nga nagasat takmat. Kat saan nga nagpitot, iti pangatang ko. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay na, makitak pa'y matlagayam ti apo ko kung naipalubos ti apo. Ala ni nanang. Awan mo, kat nagasat ka pa'y laeng. Tanasingpet ti asawam. Nakadungdung mo. Kaya't na mangala kami iti katulong nanang. Uray para labakan laeng kan agdalos diti balay. Tada kayong mata para luto mi. Wan di na ngamin kayat, amabannog ka. Kabailag pa'y mati ako bra. Urain ton dakilan ti tiyan ko kung nagbatkan ko na. Ala, anadam tasikog mo, anak ko. Amangan no makagura ti asawam no di mo an-anadan dayta. Wen nanang, saan kayo magtanag? Anadak, taday to'y tibunga ti ayan-ayat mikin ni Tony. Ala, nasaya at mata na sursuro mo't lang ngay nayat ti asawam. Uray no nagdakkel ti baet ti dadyo. Kas iti na ko nag-idi, san anarigat nga ayatan? No pa'y aklonat. May salang idi ti rason. No apay nga imanugot ak amaki asawa kan kwa na. Anak, Wan nanang, tibumak ng babaan kan kwa na, tapag kitaak ni Jover. Ngam, iti pa naglabas ti altaw. Nasursurok nga inayat ni Tony, iti awan kaasping na. Oh, paparang pare. Nakarubot ka, mate. Diyak makontak ti asawa ka. So nga gawidak. Ay, grabe na samot at panagpasugno dayayan, pare. Uwan nga ron. Iso siya kontak bagong baba. Gusto reta, pare. Nag-asawa kayo. Ay met-met lang, nusan yung tibagbagiyo. Uwan pare. Iso nga gawidak takasalita. Nagasapulan na siyak tagpakumbaba. Tapno maornos kami lahang. Aramidak. Daita ti rumbang pare Jover. Ornosan nyo, ti bagbagiyo. Mabit lang. Sika. Anyat masapol mo? Wano? Nayaw-awan ka, mister. Clarice, sorry. Please, ornusan din ti aming katata. Di nakadipastrakan. Ani, gadi ko saan. Maladaw tadi papananta. Okay, honey. Wait a minute. Sino na dyan? Baro nga sawak. Kaya't mo asawan. Adan kasukat ko. Kabulan ako na, honey. Agpas nga ya kun iti day ti abulan. Malagsa ka na kari. Nalagsa ka kon matay. Taadan to junior ko. Takay lalaki. Sigon ultrasound. Anya ka din day ta sa asawam, honey. Saan ko akayat ang mga dayta? Saat tayo tinggal biyak tayo hari. Hacapat olas. No dumteng. Di pagpatinggaan tayo. Saan tayo malaptan? Please, honey. Huston. Sige. Nga masapol nakasagara tayo kalayon. Please.
Huston, honey. Sige. Okay, galot. Apay manalahan. Nasakit palo ko. Nagtumar ka di itay. Wala. Mapantay ti doktor. Sasaanan. Okay. Okay ako. Okay. Sigurado ka? Tinasayarap, di ka pailangar rumrumwar, ha? Agin na ka. Tama nga no kumaro tirikik na Tinakpakadalakan, hali. Kapaalak tayo. Sigurado ka? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad, plabis. Di ka patalakan. Basta di mo bye-bye ang pakib, Kaya't ko nasalong at kayo anak ta. Enton agpas ngay ka. Ipatag mo ko ba? Bunga para kayat ko. Honey, mapantay ti doktor. Saan? Okay ako. Okay. Sigurado ka? Di ka pailangar rumrumwar, ha? Agin na ka. Tama nga no kumaro tirikik na Tinakpakatalakan. Kapaalak tayo. Sigurado ka, honey? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad. Tinakpakatalakan. Basta di mo bye-bye ang pakim. Kaya't ko nasalong at kayo anak ta. Hinto nagpaskay ka. Ipatag mo bunga pala kaya't ko ka. Honey, uray saan mo nga ipaga? Napatag kayong agpatpada iti anak na. Aray, nasakit kayang ti maliputan. Talaga, pare. Oray saan mo unay nga inayat ni Clarice? Pakaiba ba mo't alalaki nga asawa nita? Wan nga rod, pare Elmar. Ay, ano pa yan na panunot mo ti agawid? Kasi mo tinatakwatam. Wan nga rod. Sige. Tagay kit ni. Bartikak na ito anak mak. Danggayin na ko mga aginom, Elmar. Kastoy ati biyag. Awan sawir ko. Amot? Kwatak lang mo. Di kayat kanya, tinangisukatakan, Chuper. Chuper. Kagura katiko na. Ngam, sa pulag matipar ti arako mo. Awan makaartap ken ka iti puso ka. Taparte ka. Kabal may tiyak maneho. Kan tangay awan mas nop apapanak. Makaamo ditan no. Masisira pak iti makasinabat ko. Saan? Ay, kasla pagdarikmat lang, pare. Napukaw mo ni Clarice. Sigon kadagiti ng pito titipangkay na. Agat arak. Kahit nasawan, nabarte ka nagmaniha. Naimbag no maawatan da ka, dagiti naganak kang kwa na. Hindi pa nga mo dati may papan ka na kami.
Tisan miya pa nagkinawatan. Kinasaritak ni Papana. Kinamuna akait ko amaunus ti amin kada kami. Nasayata na maawatan na ka, pare. Tasaan na ka kita pabasulan, itinasapa nga ipapatay na. Talas tobak ka de chojol hali. Wan nga rod, kaano lang day di pa nagpasngay ko. Saan mo baybay ati alak ta? Isonto si bibiyag pakalagi pamkatsak. Ape, kasta man ang tisasawam. Saan ko akay tamang agtaytahan ni? Hali, hakpalit tayo ko ba na tepkal? Saan tayo ikampyak tayo? Wen, gamsan ko akayat amang agdayta nga ipagpagam. Anya? Nadisgrasya ti asawa ni Jover kat natayan? Wan, Altia. Kasta ka ti? Talaga kasta ti biyag? Nabartag kami na nagmaneho. Saan ka di apimanaw ni Jover iti balay da ako nam? Wan, bali nagsinada. Sa adag na din na ni Clarice. Kasta ka di? Wan, Altia. Sobra silosa ni Clarice. Sige, Elmer. Idanon mo lang ang tipan nakipagriknak kan kwa na. Girl, I need you. I need your love. One, sir. Okay, sir. Thank you. Bye. Pare. Sino dyan mawakin ka? Di agency pag-apply para abroad. Anya?Ag-abroad ka, pare? Bueno. Padasik man nasa pulin tigasat ko. It's a bali apagilyan. Anya trabaho ti applyan, pare? Nag-apply ti may isang oil company, di quiet. Anya? Naimbag no di kan tumaikaw, Panawa mo ti trabaho dito'y? Nao makakadin kas dis Jackie? Samot kiti. Ngam kapilitan. Lumaklakay da taon. Ngam awan pelat orno. Ay, awan mo't ngamin sirbina ang asawa ka iti baknang. Takas jay mutten tinapasamak. Ito na ang araw natin. Sekolato ka, ha? Wan, honey. Uray to lang at awan ti atanak. Computer matlaan. Si Kalata. Adamat ni nanang amangaywan kini Junior. Kan adamat katulong tayo. Si Kalata. Ado tinikosyohan. Nekosyo tahan. Kayat ko. Talawit-witap kosto. Palakin chojol. Kayat ko. Saan lang ani Junior di bunga ta. Kayat ko nga da kumamat babae. Kastabat kayat ko, hal. Saan kang agdanag? Adapay kitin Aja. Saan ko lang imbagbagakan ka? Makabulan ang day inaw ko. Really? Malaksa ka lang kulay.
Duwantun bunga ti ayan-ayata. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night. Nakalaklak sa kakali. Tuwa anak tan. Managsakan akmat. Kan agyaman nagtawan dakas anapasama kini panagpasngay ko. Huwag kalot. Kasanod para katal mo. Ituloy ko nulataan. Sige, honey. Kakyabalak. Si kamang papakalad kanyak. Luawan ka. Saan ko amo? Ang mga nabayaga kong awan dato'y piyak. Good morning, Ma'am Althea. Good morning. Elsie, umay ka man? Sumurot ka kanyak dito opisina, taday bagakan ka? Yes, ma'am. Nakaday tayo, dagiti trabador kanyak. Kabaindak kan nagsaya at ta. Nalpasan ti balay tayo di tilawagan. For her. Awan mo tagnaat. San mat amabaling niya agbati ni nanang dito eh. Pagbakasurat tayo laagat. Pakala tayo kaltekal. Sige. Nagadon tinaipay mo kanya kani. Iti pamilya. Hadi. Saan mun apalodota tayta? Pasit laeng panagayat ko takitoy. Taawan mat sa bali pangipatawitak sanikwak. Takas na kolak. Hatapat kabok-bukodan sanikwak dakiti anak ko. Kandalaos lagsak na. Tagapokeng ka. Nagpaot tipya ko. Agyaman ka na awat takmatan. Huwarhan. Kas na konak. Nalaos palagyaman da. Tadamteng ka, pihak ko. Italang ang makaumayak manan dito kadakalan amol di kilawag. Igatangak man ni Tony iti pulo na. Nabayagan at siyak na igatangan ti asawak. Igatangak mo tan iti t-shirt na. Althea? Elmar? Adda ka di tilawag? Wan, kadwak ti pamilya, ta nagpa-house blessings kami. Oh, basta ka di? Talagadak ka lang tinagbaliwan ti biyag mo Baknang kan? Nagbidot ka, Elmar. Ti asawak ti baknang. Siyempre, agasawa ka yun. Di kukuha mo tinta sa nikwana. Saan ka di? Siguro. Okay, kamusta kayo maten? Awan mako nakiti asawak. Nasingpat ka na dungo. Kinapuno na, duwan ka anak mi. Talaga? Bagman. Kat, kumusta matantigay mo? Nalidete biyag na, Althea. Iso aday jay. Agabrod ka no? Kasta? Sige. Good luck kan ko, ana. Girl, I need you. I need your love. Kasta tinaybaga na kanyak, pare. Inawis na kapengarod ang nagmerienda iti may sangay snack house si Jamol.
Nasayat nga doon na napintas tinagtungpalan tibyak na. Wan pare, nadungo ken nasingpat ka no ti asawa na. Kasta ka di. Ad-adda pimintas ni Altia si ka. Kasla awampay anak na. Sigod mo na napintas. Ngam, insukat mo Saan iti. mo nabaliksan? Amog tumot lang tibakam. Sorry pare Pulo sayak nam naman nakas jetag balinabiyag ko iti sidong day di Clarice. Nay, paparan pare. Nakarumat-kamit. Ko pare, jakim bagbagaking ka. Nga mag-flight akon. Anya? No kasta, patuluyom taga bro? Una, agpa-Manila kitan ko namsa. Di wow. Good luck pare. Kahit kung iliwliwag din nagbanagan ti piyak ko. Kan isaganak mo din di masakbayak. Saan pa naladaw ti amin pare? Saan ka mapukawan iti namnama? Agyamanak, pare Elmar. Ang runaan iti amin, masarakam tukuma ti mamaglunit ti tanasugatan na pusom. Ito na ang araw natin. Tony, patib karam tiriklam. Lumaban ka, pangasim. Asidak tayo nito ospital. San ko akabailan na mapukaw ka? Kasano kami pa'y katakit yan nagta. Tony! Kumusta ti asawa, anak ko? Madama nga obserbaran ti doktor na, nanang. Pasit siguro ti panaglakay na ti kastoy. Anak, Kan nakapsotan ni Tony. Tila tumtumpor matasakit nan. Malaksid iti sakit na iti puso, nanang. Andan ako na ti doktor kanya. Sana na masapol nga ibagak. anyat imbaga ti doktor aya. Basta di yun amuan. Diyak ka ba ilan abalik sa nanang? Alakit, ano usam nga asikaswan taasawam kat nga rod. Di mo pa ilang rod maituloy, ti panagadal mo ano kasta. Wan nanang. Uray kat may salangan a semestre, agradwarak ton. Mabaling kong tulat na nga ituloy ng kayat ko. Ay katuan nasingpet talaga ti asawam, ta pinagadal na kapahay. Wan, nasaya at tao ni Tony. Nagbalin mo na napatag kanya, gapo iti kinasingpat na kanya. Alakit asikasuman na imbag. Di mo pampanawan. Wan nanang. Wan gayam, naipakaamok mo tan ka dagiti anak na. Ano sa kanon ni papada. Katuan Agyam-yaman da kanya, ano sak ni papada. Kan nagpaot ti biyag na, gapot pa na nga si kasok kan kwa na. Nasaya at launay, nubigbigan da dayta. Wan nanang. Nasaya at dagiti anak ni Tony. Awan makunak. Ala. Ikararag tayo, asapay ko matamalasat na dayta a krisis, anak ko. Pagsapamat kaya man. Wala, naimasak mo tan tinaturok. Nasakitan ti takyag ko nagpunganan ni Tony. Inayadag nga ikat. Ako ka. Naglamis ni Tony. Diyos ko, saan samatan nga kang angas ti asawak? Tony! Tony! Nurse! Doktor! Doktor! Tony! Awanan ti asawa, anak ko.
Nanak, pinanawan na kami. Uli na ni ti ama dagiti anak ko. Awatem ko maasi pupuso tinapasama kanak ko. Nalabit, ditan tinagpatinggaan ti asawam. O nanak, saan kunto ang malipatan ni Tony? Ado timpati na kanya kapakalaglagipakan ko na. Malaksid iti kinaimbag na. At apay pagtugawan may kadagiti anak ko. Siyak tinang ipatawidan na kadagiti amin asa nikwana. Agraman ornong na itibang ko para kadagiti anak mi. Nagasat ka. Ngam, pakawanan naklakuman nito ni nanang. Tay di na mo. Sa balit ipanggap ko anak asawa kan ko na. Wen nga rod Naimbag ta nagbalbahaliw ti panunot mo. Kaputa na surusurong kay nayat, nanang. Anya nga rod ti planom itan. Ti pasak ti adal ko. Iti kasta. Ada mausar ko ang mga imaton kadag itinabati ti asawa ka negosyo. Ala, nasaya at no kasta. Saan ko apay-payan dagiti negosyo na? Tadagito'y timba at tinakada kami. Kadagiti tuwa nga anak mi. Angie! Violi. Agluluwa ka. Malagip ko lang kami tinapalapas. Tinapasamak kadagiti dadakil ta. Tinakaal-alinggat. Apa nagrigay ti bantay ijela Trinidad. Uwin nga rod, adu idi iti nagaburan ken saanan anabirukan ti bangkay na. Naitanamdan as ibibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Uwin nga rod. Kasla kupit ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtang kadagi tinaganak kanya. Ketua akabsat. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasang tinapagteng kadagiti patpatgen ta iti biyag. Gapu iti dayjay adidigra. Puno dayta. Oen gayam. Agturpos ako iti kileyo. Nagsaya at ket kuman. No si bibiyag pa iti na. Kapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaen ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na, ibes. Asino pa'y kumateg tinulong yung saan adata? Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Iso adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ganawa. Kat makuna ka nagasata. Taada ka anapod no agayam, bes. Kas itinakunak. Awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka nak iti gundaway nga agsubalit iti kinasaya at mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko at tulong. Congratulations, Bess! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikati pa ni sagutak iti daytoy. Tangay awan mo't dagiti dadakkel kon. Thank you, friend. Patpatgang kaunay agayam ko. Patpatgan ka mat, friend. Agya manak manan. Tsak tumao mga agyam yaman kan ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyom? Saan ko amagtang ti kastoy? Saanak ang makaadal, bes?
Anyan? Putno mat. Adon ti utang ko na imbaga nakamken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Uwan, bes. Iso adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad ak iti utang ko ana imbag anakam ken ka, bes. Anya? Uray anya pa editan Ala, good luck ka data adwa, my best friend. Alamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tiba si Talinuto. Ala, anya basit anti? Nagadun tupay. Basit la dayta. Daytan ati regalok kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami itigayem ko. Amok akailiw yan timadaan iti ina. Isa na da parikot yung bapalasang. Di kay agbabay ng umasidag kada kami kini Uncle Leonato, ha? Oops! Awan ti agsangit. Sango ti grasya ti ayan tayo. Gaya man niya. Unay kay lakit din ng uping aya. Alala. Magantayo kit din. Maudin to ni Uncle Yo. Ta sigurado ang marabyan man na sumangpot dayjay. Nagsango daman nga tan kini Panyong. Ulitok man ang tiagyaman kada kayo, anti. Bioli, bes. Nakasaysaya at kayo kanya. Girl, I need you. I need your love. Agyaman naktapinat kam ti hawis ko mangantay tirwara. Kababainot ken ka, kunamot nga i-blow out nak. At ang may napatigunay kahit ko amaman. Anya dayta? Nakalpas kan ti panakatal mo. Ako na kumamatan. James? Awan magngatan ti pambar mo. James, ada pa'y responsibilidad ko iti biyag. Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga ita ta nakaturpos akon. Tulungak matigayem ko. Tapno makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo nga gasawa na bilang? Agayin ay talaeng. Tano nakasagana kanton na paikasar kanya. Di isunto ti pa nagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kayat di magikalay sa kanya. So please, ako rin ako man. Kanak kumapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di nak kumaapuraan, James. Violebes! Nakapasa agad yung board exam! Wow! Thank you, Lord! Talagaan na ayat unay ti Diyos kadatang. Amuna dagiti kakaasyan na. Wan, Bes. Agsapol at adagos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Wan, Bes. Katagyaman ak unay. Tauray na pukaw dagiti patpatgak iti biyag. Nangro na kadagiti naganak kanyak. Nakaturpusak. Babaen ken ka. Wan, Bes. Naimbag pailaang ti Diyos kadata. Ito na ang araw natin. At daak man dito State University.
Makaikaw at ag-eskwela. Kunak no siyak ti kabaketan dito'y ngam saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanin iti 25 a first year college. Ken adda pa'y bakbaket ngam siyak dito'y pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray, tadi talaang ti pag-abangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kastoy gayam tirik na ti maadan iti kayan ayat. Naragsak nga dalaok na apa nagdanag. Naragsakak. Takas ko ni James tinagbalin akayan ayat ko. Maganaganak mat. Tamang ano. Lukwan naktulaan. Nataer. Ken padak a professional ni James. Sana maglikan nga adu dagiti gusto ken ko na. Sapay kumata din nakto alilawan. Siyak tulaang kumati ayaten na. Isu ti umuna nga ayat ko. Ken sanak to kumangag sangit gapuken ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid ako. Nagawid mo't gaya mong dagiti pada ka maestra iti da ito yung pagadalan. Bes, agbayad gan iti tuition fee. Oh, at iti pagbayad mo. Nagsweldo ka din, Bes? Wen, isong agbayad gan iti tuition fee. Agyaman na, ngam, sobra da ito eh. Malakit din, idulin mo. Tanayang baglang ada ka utom no ma-short ka, iti allowance mo. Agyaman na, no idilig mo't ititid ko kang kaidi nga allowance mo, adayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakal ti sweldo, kas maestra, ngam ti sweldom idi nga agsis sales lady iti may sa amol. Agyaman talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas jay laang ti trabaho idi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso nagbalin ka amestra. Wala, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta, dandan ni sursuram amin a politiko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wala, isupay matinait itad da atulong dagijay, Bes. Dakkel atulong dagijay. Wen, Bes, kat dayta ti pagbilibak unay kin ka. Nalaing kang agdiskarte. Sikat tinang ipampamuspusan ni Tiamin. Isu nga ita, subadakmat nga ro dagiti adwa sakripisyom, tapno makalpasak laing iti panagadal ko. Thank you, Bes. Girl, I need you. I need your love. No kasta, saan pa'y nga mo jagayim mo? Di may papangkatata? Saan pa'y? Tamabain na ka mangipod no. Ngam, apay? Sanak pa'y nakasagana. Mabain na. Ibayin na? Kasta ka di? Ah? Ni saan? Dangamin saritaan mi. Asakam tula makinobyon, no agpada kamin nga addaan iti trabaho. Aniya? Napintas ka talaga. Amo ka na singpat ka. Agyaman na. Uray si ka. Amo ka na simpat ka. Dakal ti pa nagtalikko ken ka.
Amok adinak to paldaangan. Amok adinak to pagsangitan. Ken, dinak to isukat iti sabali. Promise. Si kanto lang detat, aging katong palbiag ko. Amangan no, makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Kat panawan nakton. Din tumapasamak deta. Diyak marami deta. Tas ka lang ti babae nakariknak iti nagpaido mga ayat. Ay ayatan ko onay. Ay ayatan ka mat, James. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Ay, awan mo na to. Nabartag ka manan. Kwarta makin, di ba kayo? Pangaramatam iti kwarta. Di ba kayo? Tamagan na pala. Ang damang kasangag Arak manan. Saan? Si Kamo. Kita man na kayo numakaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Limagasot lang. Ay, awan. Nagbayad ak namin iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwisto balay kan lote. Naibos mo na. Naibosan tayo abang? Mano maala malaalak nga abang dito balay ngay. Kadua maala kwarto ti papaabangan ta dito balay. Mas dawak kami kang kabakait. Ang damot permit ang agpapaabang. Di mo pailay pangato ti abang nagijay dua babae. Sa border tayo ti mayo sa kwartaw. Kaasida nga rod. Amumat nga ulilan adamang dagijay nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil sa raya. Hewan Ngam iso ti mang papaadali di gayam na. Simublat lang nga agiskwela ni Violi. Agiskwela pa'y lang kami. Bakit sanay? Apay ay apakibiyangam ida. Kasano adyak pakibiyagan? Bakit? Kanagbasi mo ti abang na dito'y balay. Ay, awan na malugi ta. Bakit? Ipangatumot at ti abang na. Awan na ta asi-asi. Siyo ko magindi at imasan ka na ta. Tagpana ta nga awan trabaho na. Nato, ay sumardang ka man. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Tinawantay kat kuma. Uray no nababa, basta dagab abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tagkasapulan iti pagabangan na. Asidag to'y balay ta, ti ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa? Sige. Kasta na pala nga rod ti radyo. Di mo pa'y idipon. Wen, denggag pa iti paborito nga FM station. Nagpipintas ti music da. Wen nga rod. Kumabes. Awan agbalbaliw kadata. No siya, saan kanto apulos amalipatan, bes? Patpat gan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilangak ken ka. Kasta akmat. Adun dagiti nagdaldalanan ta. Noan niya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dayta ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, adday pudnukken ka. Ha? Anya dayta, bes? Sorry, bes. Diyak kaya ti agilimod ken ka. Iso nga ibaga akong ti agpayso. Ket sapay kumata maawatan na kiti dayto Sorry inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha?
Sorry, friend. Adda tulagan ta. Masata la makinubyo. No agpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di. Sorry ha. Saan? Apay kumakagura ka. Ha? Agpayso? Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka. Kat awan matdakas iti aramidem. Agpayso? Naustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakit din ang makirelasyon? Oo, enangam. Adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na ang nangdadaon iti dayta at tulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayangat mo. Man nakaawat ka unay. Isu ang maawatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam at tuyak amang suporta kang ka, friend. Isu na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak, friend. Addan nobyom. Amangan no. Napatpatagton dyan nobyom ngam siyak agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin. Basta saan asi kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka met my best friend. No siyak, di naktupulos mauray nagbalbaliw. No pa'y nagbasudakin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nadagarod, tao lang tayo. Girl, I need you. I need your love.